Loni chasa kheu yo na cha ka mong ne nge ka kam jana a chi kheu ti. Loni cham kheu yang jana kam shi ka palum he ka nya he jana a chi kheu ti. Loni chasa ni che shao ko chasa nga le shao ka kam shi jana a chi kheu chak. A te li zanung ko kam shi ka nu nye. Lo chali khamo la wa jana ko apa a chu chi liang shi ko apa ta thap chi wa he ta. Ne he e ho ka thi he ta. Shao ko i thyo me. A so nong li apa ta chu chi ka nu jano. Ne apa ta te li liang ka nu ka la. Nong theu tho. A sa ta thyo me ki je. Ka ta. Chali khamo theu tho. A yo ka yo ko ni we ta nai tho. Ni we chi ni khe me. Thi di ka chi thi di khe me. A te ta. Khamo te chi nai ta yo ka ni. Apa te class pa che ki vi ka nu ka la. Nong a tau nai ta yo ka. Nga cha chau ta ti la ko ho. Cha chau li ka ke ka shin. Cha niu ta ti la ko ho. Cha niu li ka ke ka shin. Nga apa hau chi wa ho. Apa hau chi shi ho. La ko ho. Mi vi ta ti la ko ho. Mi vi li. Hai me yu lo ko. Nga pa nong li ka ke ka shi ka nu ka la. A ha nai ta yo ko. Apa ke ke ta. Apa shai sli ta thap chana tau nai. Nong ta ni kheu nyo chak ke. Nong mu ta chak nu nye. Ta ngi i lo nye. Ne apa shai sli ngi nong i lo nye. Nong ko yo ka. Apa nga ka ke ka shin. Ne apa nga ho chu ka shin. Apa chau si ham pha ka li ki ka shin. Nong apang zo zano. Nong a tau nai de la. Tarik de zina le de zinda de la bo de zina de la ta ni nai de. A tau na la ka di kuai. Tai pra party nimite, manu nimite, bhal nimite, kiman kam kurise. Aman laga mon, asol laga mon, asol laga suku, asol laga dimag pra amakhan exam hobo lage. Tai aji etu dunia te, tai la life physically bathai kena, kiman tai logo khang Isor pra di kena bathaise. Tai exam dia nisina he ase. Ami bhabi ase, tai pass hoise. Aro etia, aman sob muribo laga manu he ase. Kiman tai laga kam, tai la bhabna, tai laga philosophy, kiman aman osor te rakhi kena ase. Tai ekta bi loi jabo nohoi. Loi jana aman manu bhal karne aro aha laga generation karne bi rakhi di kena ase. Jinda thaka manu khan pra, tai la footstep, tai laga example tu witness kuri kena aman kot kot beraile bi ekdam sincerely take up hobo lage. Dunia bhal karne, on behalf of his memory, ami etu request kuri ase. Aro aman Tuensang area on behalf pra koi ase. Tai la life kamo kole, choto pra dangor tak sob manu pra tai ke jane. Aro tai bi niche kuri kena kotha kobole, morom kuribole jana manu ekta leader thakise. Tuensang area manu pra ama khan ahibo napare. Hoile bi sob manu laga nam pra condolence message tu koi dibi koina personally bishi manu pra sob manu kobi on behalf ami khara kuri ase. Mon uthi kena tai khan pra etu bi koi di ase de. Koi kena ami la kotha yate pra hi ses kuri ase. Thank you. Nyale ne haujo na me ino ishino. Party side le. Te ino. Fi NDPP Noklak region party na hau. Li deu gi ko nya lekho. Ta nong sak. Mele bu sho. Amo abe mongi. Mi tha na amo ki wa noi. La mong je la chino. O zak ni we. Sham ngan mele ung ke. Phalong khem ke phalong sham ji zang yu shi li. Usan na khem ke usan sham ji zang yu shi li. Khamo wo. Aba ba din thing ke, aba bu din thing ke. Shing shi jin da ling ko. Chingi la ko no ki ngi la lo ko da. MLA ni thia ko. Ling ko pu shin ko ngo thap lai. Chimong kya the. Sham nyung ke MLA za liang ni thi, minister thi. Khamo li nuk ni shao li kok ne siang. Tang wo liang shi. Chimong le kya ke liang shi. Ti ke tribe le se nuk ne, piche si ngoi ke yang. Apem le khua ke, thap ti wi. Sham ngan mele ung ke, 57 le siang. Nuk se ke shim ke recognize siang. Those under process, alang ni ki. Khamo chi sia le, zamo de ke FCA. Sai khamo. Nya ya la za shi ya me. Wunso de ko wa de ki so ni. A so sho wa. A me le ya. A jam khe wa. Mong ji me. Te ya hi ke ya no. A pa no mo sao. Wunso chi shi ya no ikla. Ya shu ya no ikla. A ji wa shai shi le be. Sa ko diam shi we. Sa ko diam shi we ke. Wa ka so. Khamu chi ja da thap du lai. Pe shai yong ke, apo de kom zo de phop kala. Cham nga na yong ka me chi no. Thing zo de phop kala. Cham me le so sho. Ko wa da mong lam chi jo. Pe shai le khem lo. Pe shai le tha lo. A pe shai na nya nga ke. Nya tha ka le ko. Me le ne thiu da kan ka shi. Khamu li. Amar manu pura sob pura jane. Etia beshi bhag mori jaise, beshi bhag etia amar logot ase, jinda ase. Bhai Khamu amar duijon, iman chokra din pura, ami pura loi kena aha ja kuri thakise. Tai ke sob ase. Amar Bhai Khamu logot sob thakise de. Tetia Bhai Khamu tu tai ki target ase, tai laga target tu sob kuribo parise. Tai tu school pora pasot te, moi politics te humai sabo koi kene humaise, tai sob etu jani, tai nation kam nai kora agote first Pang bosti laga nam te ACM. First ACM elect kurise de. School pori kene, etu pasot te first Pang bosti laga nam te ACM select kurise. Tetia ACM select kora etu din, etu sal tu hoile ama khan sob, ami bi etu time te uncontest loise amar bosti te ACM. Tetia enika sob jaga te ulabo dia pasot te government para dissolve kuri dise. Etu ACM bi kurisile tai. Etu elect to kurise, hoile bi kam kuri jabo nai pari kene government para dissolve kurise. Etu starting etu ase. Etu pasot te tai tu Naga nation karne koi kene, Naga karne morom ase, Naga nation karne ami kam kuribo koi kene, tai Naga nation kam kuri kene underground jaise. Tai underground te jai kene ki kam kurise, ama khan sob para jane. Naga nation karne kam kurise, Khiamniungan karne hi nohoi, ekta tribe karne hi nohoi. Sob Naga nation karne kam kurise, tai bhal kam kuri kuri ahi kene, tai Lieutenant Governor etu tak tai pongjise. Tate bi etu tak pongji kene, tai resign hoi kene aro politics te humaise. Tetia amar manu khan, Khamu amar duijon, tai ACM elect kora, etu laga kahani ami alop kobo. Tai to ek bar, tai chokra din pra ekta manu ulaisile tai. Ek bar amar duijon to ACM ulai loa pasot te, etia driver khan dosa khan, bhai khan dosa, etia jinda ase yate. Ami kahani ko. Tetia Kohima jaise amar duijon, kiba ekta kam karne. Aha time te amar bhai Khamu pura ami ke, "Kokai, apuni MLA koribole mon ase?" koise. "Hoi, koribo," koise. "Koribo kole khilabi." Etu time te ami beshi khai. Khotani time te ase. Khai. Tetia apuna MLA koribo kole khilabi, khabo. Khai kene berabo. Ki koi kene ami ke challenge korile. "Hosa, hosa khabo bhai," koi. To, Wokha te jai kene, etu te wine store ase, loi kene khaise. Tia tai bi nisha hoise. Nia etu gari te aro tai loi kene. Leader. Kuwa no apa hau ti pau bi kim. Nong tha ga atu nai kan ki au siu ga chi chen leader ami dak. Loni ham ga chaha si. Apa loni ham ga e me anu no. Kam thiu ne chen mele thu hu. Nganong kheng ai ching yu si e. Apa te ti pau bi noi gala ding yu chen ham chi ko nong liang si. Apa li ka hau da kiu si e. Apa li ka tau. Pui dai gane chen cha le na, a cha le. Cha le. Apa chi, apa wan ka khuan zno. Kang ya thong no. Hau lan da tha. Ti lai to chi chi ki me. Ami khanya no ayum yang dai kano chichi ke me. Luko. Apa ti ami dande dam. Apa ti chi ami ti sai sule ami. Hamau dande. Hamanong luko. Hamanong luko. Apa dande de chen thau da. Apa chi chen thau da. Mi tha apya ding a kiwi. Challenge so lui. Atande dai chen thale na lo we. Hamchi ko nung mong yang na nung atai ko. Kile koile, I'm so privileged to serve one of the finest and tallest leader. Moi la life te sobse lamba leader, sobse dangor leader ami la sab thakishe. Ami Isor ke bishi thanks di ase. Tai la life di kene moi ke log pabole, moi pra tai ke log pabole di nimti moi Isor ke bishi thanks di ase. I was nobody, my friends, PAPS mohan bishi thakishe. Mohan sob manu notun thakishe. Hardly it was one or two of them. Tani olop senior enia thakishe. We were around 25, 26 years back, 10 years back. Mohan sob manu chokra chokra hi thakishe. To enia time te ama la sab bi, tai bi office te birai thaka enia kura nohoi ne dusra kam kuri thaki na ine MLA kurishe, public pra tai ke monjur kurne, mohan milai ne tai ke leader kurle dishe. Tai bi ahi na office la procedure bhal pra najania time te. Mohan hoise koile mohan bi bacha chokra, 26, 25, 27 years. Enia thake time te, puri ne khotom hoi ne ni buhia time te, ahishe mohan achanak ahi ne log pai time te. Sab laga kotha, itu moi yad kure. Magam, eku nohoi. Table aru chair pra shikai dibo. Taratari nakuribi. Aste aste mohan sob jani lobo, mohan sob shiki lobo de. Mon dangor kurne kam kuribi de, koine tai pra mohan ke loine shuru kurishe. Moi etu ketia bi napahoribo. Yes, sir, you are true. Pura likha etu thaka pra nohoi. Hoile nijor theng hat gusi ne kam kure piche te jane koine. Tu lote shikishe de. Sir, thank you. Aru ekta, sab lote sobse moja pra kam kurle mohan PAPS khan thake to. Tai pra enia koi. Apni khan Kohima Dimapur te ahe to andas ghor te buhibole nohole sathi satni khan lote birabole la nohoi. Public hazar hazar manu mohan ke elect kurina apni khan ke kam kuri dibi koina pathai na ase. Tumi khan kote kote birai thake pakala khan. Koina tai hosa la pra mohan ke etu samjhai thake. To mohan bi realize kure hoi. Mohan eni chupchap buhi jaise koise koile, sab hi badnam khabole ase. Sab kam kuribo koine jaine Kohima te, assembly te kam kuri ase. Etu realize kurine mohan bi mon dine, sab la kotha manine. Mohan manu bishi chokra khan thakishe, mohan sob manu sab la kotha manine, moja pra kam kurine ahishe. Aro, mon dangor kurine kam kuribole pare laga tai pra mohan ke ekta dia tu. Kam kuribi, napare kobi. Tate ami ase. Ami yate Kohima te bohe tu eni andas government la residence te bohibo, government la gari cholobo, bodyguard thakibo, ena hoine moi birabole nimti, moi Kohima te ahe nai. PAPS khan, office te jabi, bhal pra officers khan ke approach kuribi. Ami la constituency ena dur jaga te ase, Burma border te ase, tribe tinta laga ase. Ena hoine ki ki koine manu ke request kuribi. Napare hoise koile kobi, ami tate ase to. Tai etu assurance mohan ke diya nai. Iman moja pra office te jai thakishe de. Kam napare hoi jaise koile bi, sir, problem eninka ase ho. Apni kine, ami Kohima te thakia tak ami kile nahibo. Tai ghor te eni interview khan loi thakishe koile bi, tala time loi loine dress khan bi change kurine office te, koi kuntu jaga te ase koine, tai office te ahe. MLA ekta office te ahi kene, director secretary ke hukum order dibole nohoi ne, billing assistant ekta, secretariat assistant ekta la table osor te, chair osor te buhine, sir, bhai, problem kinika ase? Ami la area tu enia ase ho. Ami la constituency tu enia ase ho. Apni khan pra modot kure nai koise koile, tu kinia mohan ki Naga thakibo na? Ekta dealing assistant, ekta secretary assistant lote jaine tai itu kobole pare tu mamuli nohoi. Itu karne aman PAPS khan alchi nohone kam kurise, bishi moja pra kam kurine aise de. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.